Ty vole, oni... Zase koho našiel? Ty vole, to sú buz. Ej, no, ja to mŕtvej. Som... Ty vole, jak moh... Ty vole, on defu po mne. A kam si šiel na tú stranu? Ja som šiel ako chtiel ísť podal tý vody na... Ty vole, ten má trefu. Podal tý vody nahoru, ale... Asi tu je. Video je sponzorováno e-shopem kratomexpert.cz. Při zadání kódu albihraje v e-shopu dostanete 20% slevu na vaši objednávku. Kvalitní a prověřené výrobky, rychlá doprava, slevové akce, poradenství, to vše na kratomexpert.cz. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste s náma. Vítáme vás u dalšího pokračování Subsistence a opět s Rudou. Ahoj. Ahoj, Albi. Ahoj. No, môžem pokračovať. No akurát sme pozerali, že tamto za tou skalou, aha, ešte tam stále chodí jeden lovec. No, tady nedaleko. Tady nedaleko je ohníček. Pred barákem máme medvieda. No nechceme ani vychádzať von, lebo určite nás badá, keď... Zase sa vrací. A neviem, no... Či na ňo zaútočiť, alebo čo? Už ide. Jak čekáme, že sa dneska prídu pomstiť za ten minulej útok. Ja neviem, ako... Jak, asi strelím na ňo, nie? Lebo však aj tak... Chodí sem a tam. Už nás badal, už uteká. Alebo už ide po nás. Medvieda, sežer ho. Ne, bude strieľať asi. No jo, hej, no jo. Ja, tak to je odveta. Ešte mŕtvej. Ty kráso, měl si granátový šípy. No práve, že už má... Ešte sme to opravili. A idú ďalší dva, ja ostan tu. Jo, vidím, už je vidím. Beži. Raja dokonca. Jo, tak to bude asi odveta. Něco po nás hází. Ty krásne mňa trefil. No ale... Nemám náboje. Ty krásne, ten maklárej. Stúj. Mrý, naši mŕtvej. Joj, ten ma dobre trafil. Ešte jeden, tam ho vidím. Schválej, křoví. Tam je za tou. Vykřoví. Kde je srabe? Už. Ty ho ten je vybavenej. No kde si sa schoval? Vylez. Zase šiel do toho křoví. Tam keď budeme mať mínu, tak ho tam dáme. No ja hoci ho vidím, mierim na ňo, tak to akože nereaguje. Mri, mŕtvej. Všichni? No a ja som totálne bez nábojov. To bol 6. Čiže tady je baťužek. No vidia. Odvetu máme za sebou. Party na zbraně. Nebo ťoch. Někde bol tu, aha tu. Pár nábojů, mám no. Shotgunový, jestli chceš tady dva. To by dostal. No to ty nemáš? Já nemám shotgun, já ti dám. Jaj. Dva shotgunový. Já mám. No nemám ani veľa nábojov. Čekaj, jeden, druhý, třetí. Tento hrde. Si môžem. Jeden nabiť. Jeden čtvrtej. Vybral si dva baťušky taky? Dva som vybral. Jo, já taky dva. Jo, jo, taky dva, dobrý. Tak na to jdu vyházet. No. Tak snad bavit klid, ale ty jo. Pěkně nám to likvidujou. No, uvidíme na jako dlho. Pěkně nám ho likvidujou. Dobrý výbuchy nastaly. Tohle party nějaký zbraňový. Byly. Hej, to som, ja som mal aj látka. Tie kolieska, aj tie časti zbraní. Toto je... Počkej, ja môj tečkom. Ten barák má aj voľný teda. No, jeden tam určite bude, ale zase nechcem ísť, lebo nemám náboje. A zase by sa prišli zajtra pomstiť. Dneska necháme bejt chvíle. Počkej, tam niekde byl ten ohníček vlastne. No tam áno, na tej vode niekde.
tam další byly, počkej, to ještě to je vidět. No, ale ještě by som si mohl aj luk opravit. Tady asi. Vidím to dobře. Co mi chýba? Jo, vidím, ale někde. Já ji nemám. Jsem zahlíd. Jedna, toto. Vydá. Ostatné by to malo být. Skam to vyšlo. Dáme se dějiná, vidím. Ještě ani povrázi tři. No, jsem to zdál. Tak cestou to opravím. Kdy, na kterou stranu jdeš? Neviem, zatím. Ideme pozrieť týchto tu na vode. Ako nejdem utočiť na nich, lenže čo robia? No, sú tam na vode, bych řekl, spíš, nebo ne? Som tady videl nejaký bakter. Jo, sú tu oni. Tady sú ako víc nahoru, do kopce sú. Tam dělá nejaký pohyb, jo, hodím oheň. Asi na té tráva. Jo, tam sú, pod tou skálou, kde prout, řeky, syčí, sú tam tři minimálne. Kde? Tady na ně koukám. Oni jsou u vody, oni jsou vejš a jeden jde asi na ryby vír, nebo ne? Si ty? No, on mě viděl, no, arpita. Tam na té straně. A už jeden běží. Ale si na mě. No to víš, že jde na mě. No jedného vidím tam za tou skalou, ano, tam čaká. Aká prestrelka, obyvec a schovaj. Já se nemám náboje. Dobrý. Albin, to sekerou. Dobrý, dobyl jsem ho sekerou, on už ji jaký vytáh. Jo. Tak jsme oba asi byli bez nábojů, hele, tři vyhled přines a dvě kolesa, pěkně. Tak jeden z nich je mrtvej. No já tam nejdem, aj tak. No, taky ještě tam jsou dva, minimálně. Uf. To je začátek teda dneska. Všichni količka jsme dávali. Vem. Jo. Konečka. Pojišný prech. Jsem to mal mačit, ne, já jsem to spravit ten luk. Nie. Ještě mi to, to jedno chýba. Přišel jsem. Kam bych se vydal. Asi takhle podal tý řeky, no. Tentokrát, když jsem dlouho nebyl na té straně, doufám, že to hodně najdem. Dobré, to mám. Uf. Jo, bavlnu, bavlnu, bavlnu hledat. Hlavně. Medveď, ostan tam. Dobré. Tři náboje vlastně. Můžu robit. Je tu jedna bednička, kde si? Tam si ostal. Aha, vidím bavlnu, sem. Už rastie bavlna. No. Že ako najdem. Našiel som jednu bavlnu. Semienko. Jaj! Kto po mne střílí? Ty co vole, oniš... Koho našiel? Ty vole, to sú buz. Ej, to je to mrtvej. Jsem, tyho, jak mohl, tyho, on jde furt po mně. A kam šel, na kterou stranu? Já jsem šel jako chtěl jít podal tý vody na... Tyho, ten má trefu. Podal tý vody nahoru, ale... Asi tu hej. Já mám bandage. Ty krása, jen to na mě kropí, soký dálky, jo. Tyho, stihnu to. Potřebuješ pomoct? No, krvácem, vyrábím bandage, ale... Schovám se za skálu rychle. Ďajaj. Ty vole, tady je za... Někde tady je, já ho slyším, tak nabíjí. Ty vole, mě viděli, ho skvělky. Počkej, já tuto. Tak já se vrátím. Dobrý, on už se vrátil, asi. Dobrý, už to zdál. Ty krása. No, pěkně zdraví. Teď ještě potkat medvěda do toho. Hej, ktože mňa videli. Tamto vidím bedničku, ale aj vlka tam vidím. Ktože mňa videli chuligáni. Jo, tak ľudí kutřal. Ktože ste to spojili. Ale ešte stále sme nenašli nejakú tú treťú základňu, čo si stavajú. Vieme len o tých dvoch zatiaľ. Ach,
9. Aha, ja už asi vidím tretiu. Práve som to spomínal. Tam to sú. Kaž. Tady jo. Jsem ti skoro v patách. Ideš za mnou? No, kus týmhle směrem. Tam někde koukáš, tam jsou, jo? Nie, počkaj. Tak to ako pozerám teraz, ja. Tak na tom polostrove. Ja tam, ne? To taky není daleko úplně. Od nás. No to nie. Jsme v obklíčení. Jo, medvěd. Kolik mám látky? Už tak sportu do králíka. No a keď budú chodiť na ryby, tak budú tam, hej, nebudú chodiť k nám, takže aspoň to je výhoda. Vlastne budú len z tej jednej základne, čo je tam pri tom plote. Tí budú chodiť k nám. Otravovať nás a chytať ryby. Tam narafičíme mini. Za ten šut. No, musíme nejaké tam dať presne šut, za tie kríky, aby sa tam neschovávali. Ináč pozeral som z tvojho pohľadu na tú, na ten tvoj výskok s tou minou. Tá mina má aktívnu jednu stranu. A ty si rovno išiel pred ňu. Za to to vybuchlo. Keby si bol vyšiel z druhej strany, tak sa nič nestane. To ja už mám takový štěstí. No ja viem, že když tam dáme miny za ty keříky, tak na ne samozrejme zapomenú. No nie, na nás to nereaguje. Na nás to reaguje, no tak to je fajn potom. To je jediný štěstí. Pajte znám. Ešte by bolo dobre nejaké tie bavlnové semienka nájsť. Ja som jedno našiel zatiaľ. Zatím prd. Znám nejaký jelen. Chodím takto po lúke, hľadám, aby som ďaleko videl. Ale tam je zase vlk. A už ide po mne. Tady už som skoro v horách. Tam bavlna nebude. Asi níž. Cibule. No aj tam je ďalší vlk, tak nejdem riskovať, nábojov mám málo. Jo, vlk. Jo, slyším ťa, vlku. Nebudu si s tebou hrát. No na vlkov je dobrá brokovnica, to zblízka jedna rana a to stačí. Zdravíš, mi docela vyrostlo. Za mnou není. No, voláko. Nič neviem nájsť. Má tam ten nejaký zajko. Joj, co to bylo? Jo, to byl ty. Dobrá, vyletěl šíp. Tady. A jsem šel taky potom zajíci. Nej, tady nic nevidím, růst extra. Našel jsem dvě borůvky. Zbierám aj tieto liečivé rastliny, aby sme mali palivo do toho generátora a tiež aj tieto vlákna.
Lebo tie sa dajú tiež celkom dobre recyklovať. Aby sme mali viac hmoty. Vidíme, jestli sa dostaneme k solárnym panelům dneska. No neviem, no treba tam tie nové rudy, čo dali. Obsidián, silikón a čo to tam bolo, litium. Nejaké máme, no len neviem, či to bude dosť. Joj, medveď. Jenom to rozstaviť. Ja nachádzam jenom samým železom, žiadne bedinky. Oblasti. Ešte stále ide za mnou? Nie, už to zdal. Dobre. Co tady? Zvážu, to je znamená nic narosta. Žiadna ruda speciální, jak som ja. No ja som... No bohužiaľ tiež. Tuto v tejto vedľajšie tam je aspoň to litium. Idem tam pozrieť teda. Oj, tam sa zase striela. A sa držím dál. Ale počkaj, tam zase... Kde to boli tí tuláci? Tam nad tou vodou, že? Myslíš tam u nás? No tam, hej, kde ťa napadli. Jo. Ale podľa mňa už tam asi nebudou, ne? Ten ohýnek tam... Tady už tam asi nevidím ten ohýnek. To je dosť blbie. Přes den. Vidíte? No áno, v noci to pekne vidno. Tamto je vlk. Zvyklo. Já mu mě viděl, ty ve, dneska mezi zvířata všechny vidí vždycky. Prchají přede mnou mrkvička. Šíbráboje. Toto dám semienko, toto zjem. Tak jako našel jsem pár nábojů, no aspoň. A aspoň jednu tyčinku, aby som vládal utekať. No počkaj, a tam to je. No nikde, ja nevidím, mám tam je. Ja, Albi, máš lockpick? Nemám. Ja mám bedňu. Ja nemám lockpick. Ja asi tiež nie, mám taký dojem, nemám. No ten sme nejak zapomneli. Ve víru boje hned po ránu. Nemusí ten šípe. No, počkaj, kde som? Ja sa pozriem na mape. Na touto skalou. Budeš sa pamatovať. No, neviem. No, tamto sa spavnul zase medveď. Zajko. Keby som skúsil prebehnúť. Teď. Ono to není ďaleko domov. To by som sa stihol vrátiť, ale neviem, či máme všetko. No, myslím, že jo. Z extra úlomků tam železných je spousta, ale ostatní máme. Takže jsme přesunuli nějaké jiné oblasti. Ne. Co je tady? Draslík, silikon, tady aspoň silikon. No, tak aj ten zobere, ten treba. No to musím... Ak teda najdeš. O trošku vejš, tam. Už to zjem. Ešte čo tu máme na zjedenie? No o to není nič. Co to je tamhle? To je stojí týpek. Kde? Tady na břehu, jak jsem já. Tam vidím týpka stát u břehu, ale dvojně. Já, ty si tam máš, aha. Tam je nahoře, ne, snad. Vidím někoho. Dobré. Je to tamhle, asi jsou a teraz se tam vrátit. Putující lovci. To bylo. Tak tam turizmu jsem chtěl jít domů. Na touto skalou, čiže... Hle, silikon zrovna. To hore. Zrovna silikon mám.
Tak to je dobrý, no, tak mám projít domů teď. No tak poď cez vodu. Mi tam kempí na skále přímo. A pozbieraj perly, ak nájdeš. Mě teď tam je na vřádý skále. Co tam dělá? Taký putující. No, tam je zrovna bedna za ním. No, tu asi nedostanu. Nic, no, tak se musím vydat ty nudy. Evidentně. Taky máme čas, ještě chvíli tady můžu zevlit. To jsem ještě viděl. Jednu druhou tašku, tak cestou zoberem. Jasně, vlku, jasně. Nech mě, já tě varu. Budeš to litovat. No a kde to je? Aha, ještě kusok. Tam to hore je medveď a myslím, ne, že krvácí, na tú skálou z druhej strany to bolo. A tam to je... Úplne nepovedlo, ale... No nič, toho sa musím zbaviť. Mám vrka. Aj. Poď. Dva jatra. Vás máme hrem. No ty krásu. Ja som stratil krve. Hektolitry. A to bolo niekde tuto hore. No, nevadí. Kde je tý skála? Či? Kde som to? Ja ešte až za to ďalšou skalou. No, ale... Tam je medveď. Hlídá brínku. Čo to bolo za touto? Ja som si tu mate. Za touto. Jo, až tam nahoře vlastne byli. No ale už tu není. Už tu není. Tu no to bolo, určite to bolo za touto skalou. Veď búplout, všimnou si mne. Zmakra chytračku k tý bedne. Ty pak si mne všimnou. No tak som to nestihol, no. Kde sú? Nevidím je tam. Musím to len táto prebehnúť. V tej druhej skale. A prič. Ale myslím, že to bolo za tou skalou, nie tu. Už sa ďal tma, rýchle prič, rýchle návok. No tu nie je. Norici. Ná. Nechne vlku blbej. Bylo bedná další, no zrovna ty už masou vlka. Ne. Na 15 minút. Tak to už je horšie. No, on je zabil, to je šmejt. Ďaleko si, a nabil si si postel? No, postel sa nenabil. Ale som doma. Dobrý. Ok, hneď zase znova dobiju. Zrození, tak... Pytlé. Blbej mi zanašla stamy, než mi načal honit. Blbej vlk. Jo, koš. Tak ja idem dačo skúsiť. No i to daleko, ale musím tam přeplavat. Musím tam přeplavat jenom. Jsem ten vlk, to není dobrý. A kde si to bol na druhé straně? No už skoro jsem chtěl plout na druhou stranu tudy, ale... Utek jsem vlkovi. Nakonec na tu smrt došlo dneska, ty vole. A zrovna tam byly takový bedínky pěkný všude okolo. No toto hned zasadím, ak sa bude dať. Toto hodím sem. Aj toto. A bude sa dať. Toto je dokončené. Aj bavlna jedna už je. Čiže... A ja mám tri tie bavlny? Ja to som teraz zobral. Aha. Už som sa začal čudovať. Dobre, čiže hnojivo a vodu. Hnojivo, niečo nájdem. To by mohlo stačiť.
a vodu tam doplním. Bendič. Dobre. By tam bol vlk zase náhodou. Toto sa mi môže robiť a čo dám ešte? Zase to jedno semienko tam bolo. Asi nemáme paradajky, či máme? Máme, no, myslím, dobre. Že tam bolo spousta. Hej, vidím. Dobrý vlk, tady není dobré. Ale... Takto. No, môžeme roztrhnúť. Tak. Ešte ta bedinka. Mám to riskovať pro ní. Kržiš. Ale svítí zelený světýlko a do pytle. Tam někde kempěj. Jsou oni. No tak si dej na nich pozor. Jo, takových nábojů jsem přišel, koukám teď. Měl docela dost nábojů, no už asi já mám prty. Nic, prčím domů. No, s tou devítkou ty na toho vlka, to je ty, ještě když skáče, ho nemůžu trefit furt. Blbý. Pluju domů radši. Ale pěkně nám září ten baráček v té temnotě tedy. Jo, 6 stupňů, 4 stupně, jo, začnu mrznout za chvíli. A já vlastně mám nějaký to takovější oblečení už než na začátku. No už ano, že je to trošku lepší. Na to, aby sme vyrobili aspoň jeden tento solárny panel, bude treba no 500 energie a nejaká tá hmota. Toto ostatné by sme mali mať, to by nemal byť problém. Myslím, že lano, to môžeme vyrobiť áno hneď. Lepidlo. A lepidla tam je tiež dosť. To lano už vyrábam. Aspoň si nabijem zbrane, nejaké náboje som našiel, nejaké som si vyrobil. Je to nič veľa, ale tak aspoň niečo. Nemám dva. Dobre, lano dám tiež sem. No, a kam sa vybereme teraz? Obsidian. Ako pozeral som, že by som išiel sem na túto stranu. Ale tuto, a tuto je ohienok, tam to nechcem veľmi riskovať. Tak asi len tadiaľ to by som šiel, skúsil táto popri hranici nejako to prejsť, neviem, či sa podarí. Idem asi daj, jak som chcel ísť včera. Ja ale zoberem si nový krompáč, lebo tento už je skoro nič, toho hodím rovno zrecyklovať. Ešte bych si moh. Kaž. Už tady bavle nám tady rašej. A zase nemám dosky. Ale by máš nejaké dosky, lebo ja ani drevo nemám. Ja som to vtedy hodil všetko do pece. Koľko potrebuješ, Andrevo? 3 dosky. Si na to bude stačiť. Jo, mělo by. Kaž vodu, vodu uvaříme. Sníme jednu bodůvku, je to tak. Už nám tady je nějaký zásoby pomalu. Je to kusky. Pozriem, čo sa tu taví. No dobre, toto nechám taviť, nech sa to... Som tam dal to lítium, no. Zase narobí. Obsidián, teda. Hej, dobre. Tady... Teď máš ty desky. Pekínka. Díky. Tak, vezmu vodu a jdu. Ja tiež, najedený som. Aha, los. Chceme losa? Budu šlať. vidím. A, netrafil som ho. Tak nič, idem aspoň ten šíp nájsť, ak ho nájdem. Když se vydám tímhle směrem, se tady zhodu jdu.
Itium. To bolo niekde tu. Pokiaľ tak. Lebo nedoletel. To je nic extra. To je obsidian. No, samozrejme, že ho nenájdem. Ajdem. Nevadí. Tak ty bys mieli zmizet. Tam som to chcel ísť. Táto trošku doprava. Dúfajme, že mi bude jedna bendíč stačiť dneska. Šípim, má 11, dobrý. Nebudeš potrebovať vôbec. No to by bol nejradši, no. Kdo ví. Aspoň tu si trošku dreva nazbieram. Kaštorla na to nejta rostlinka. Co to bylo? Slepice. Už je v trapu. To zjem, aj toto zjem, dobre. Kaňour, a už tak až půjdu domů. Tuto na skalách pozrem, či nenájdem nejakú špeciálnu rudu. Ale teraz neviem, či to počujem pred sebou, alebo kde. Ja som kácel, když tak, dřevo. Ja tak. Ne, vedle. Aha, no, tuto je, čo to je? Lithium. Ja potrebujem. Ja. Ty si tam pri vode? Jo. To jsem já. Karuda. No ale veď, ja som to strelil, kam šiel ten šíp. Tady máme litium. A už druhý šíp neviem nájsť. Nevidím ho. Nevidím obrínku, nevidím dneska. 5. Jaj, ale ja som chcel ísť ďalto krajom. Aby som si odkryl tú hranicu. Krám třu tam. Zabiju se. Dobre, tu je ta hranica mapy. A keď pozriem. No, až tam hore asi nejdem. Neviem, kade to ide na ten kopec. Ale vyjdem hore, aby som mal lepší rozhľad. Nic. No. Nevidím. Pozerám, či nevidím tú vodu, ale to je ďaleko, to je až tu boli. Ale by tam pozor, pravo niekde bol oheň. Neviem, či tam ešte sú, ale niekde tam som videl oheň. No. Joj, a mám zlomenú nohu. Joj. Upadne skály. No, vypadá to tak. Ako to chruplo. Ježiš, tamhle, no jo, ty vole, tamhle oheň. Á, vidím ho. Prič. No, ja som ti povedal. Všetko predobnou byli.
Musím ho zahlíť. Chuligána. A i ten jejich oheň sem zahlíť. Dobre. Noha vyliečená. Dobrý. Šetrom zlomená noha, to je dobrý. No veď práve, že to sa dá jednoducho poriešiť. Počkaj, ja sa, aby som ich... A ja neprekvapil, nie, ja idem k vode, to môžem. Majú slepice, dám. Tu je vlk. Yes. Kde som tie končinách asi, jo? Teď tu mám dosť odhalený. Oni to boli na tej druhej strane toho jazera, že? Jo, tam niekde, no. Tak idem touto stranou. Mne sa opíru s vybavení mi príde. Po prípade pozriem, či nenájdem nejaké perly. Nevidím nič. A, je, jedno vidím. Ale tam už ďalej nejdem. Nejdem riskovať. Cach. Tam je čo? Medveď preč? Ja nejak tadiaľto vrchom sa skúsim vrátiť. Videl pumu niekde. Ty si asi už potom hore, lebo tam sú pumy. No. Zamíříme dolů radši, do údolí. Ještě toho trochu. O, nějaký náboje. Přibývají. Zase na chvíli. A, obsidian. Spousta obsidiánu. Nič nevidím. Zjem jedno jablko, ale aj toto a ostatné, no nič, musím aspoň jednu tyčinku. Máme medvídi. Robo, co to je? Jeden medvěd, druhý medvěd, no. Tuto niekde som, sa mi zdalo, že to bolo. Ano, berínka. Ano, niekde tu. Tak pôjdem tady, ale to vrchom. Bol som sa požilat tu bednu, ty ve. Ah, ty. No, dobře, tak já jdu radši. To vypadá jak s tím vlkem včera. Medvěd řekl ne. Bedna nebude. Tam to je bednička, ale zoberiem ešte toto najprv. Vezmem to takhle dolu radši. Tak až... Kde sme? Nech sa vrát pomalu domů. Což je tamhle. Tyhle ta bavlna? Počkej, ne, to sú... Brambory. To byly brambory.
Pejč. A mám to tu všetko? Hej, tu to mám všetko otvorené. Jo, tady tu žije hlavu pravdu, vlk. Tak len nejako to skúsim prebehnúť, ale tu to na skale niečo je. Pič. Vlka. Tak. Aj tamto na tej. Tak. Ale idem tam. Kudy. No tak za týmto sa platilo. Nejaké to litium je. A tuto som videl medveďa. Ako ono by sa dalo, ale tak, aby nevyšiel za mnou. Na tú druhú skalu musím ísť. Jdeš po medvedovi. Tam na tú skalu nevyskočí. A skúsim ho udolať čípami. No, ak vyskočím. A tady ja to vyjdem. Tak budeš prsa. Ja si, macko. Koľko mám šípov? Aha, jeden, tak to nie. Tak to nemá význam. Ale asi ani nemám, čo? Drevo, no drevo nejaké mám. A mám aj klince. Ne. Tak skúsim ho, ale aby som nespadol aj ja dole. To je bavlna, samínko. Poď sem zatiaľ. Nalezený jedno. Potreboval, aby kúsok vyšiel. Pozdravu sa idem. Tak, ani. To už sa vydrží na doma. Ó. Čo som, konečne mám vyrobené tie šípy. Tady vlastne niekde byli tie hyhuláci. Pravda. A vedľa, pekne. Kam to vezmu taký? To je, že sa takto... No tak... To asi veľa nepobijem. Perlu nevidím. Perlu nevidím. Ale vieš čo? Oj, ide za mnou. Škádlíš sa s medvedem. Ide či nejde? A další perla. Tie šípy by som chcel. Aha, tu je aj vlk. No poď. Tak. A kde sú tie šípy moje? To som strieľal sem volade na ňo. No. To nenájdem. Bohužiaľ, no. Nevyšlo mi to tak, ako som chcel. Tam toto je on? Dobre. Nie, to je nie on. Medna tam zostane. Tam nikde byli ty? Či som bol z tejto strany? Strýco? Nie. Ježiš. Tu, z tejto strany som bol. Za mnou niekto beží. Říkej mi, že mě viděli. Ty vole, on fakt za mnou běží. Je ani tu. Dále práce. Měl se honit lovec. A kde jsi? Běžím směrem domů. Fakt, že ho nepřivedu až domů. Že to vzdá včas. Ne, nevzdává to furt. Ale nestřílí. No já jsem v té vodě. Nestřílí.
A to, že má jenom luk. Zdá to nechce furt. Chuligán. Nezlakni sa, idem odzadu za tebou. Dobrý, už to vzdal. Ne, tak má pistol, do pytle. Macha běží za mnou. To je dobré, nech ide. Ale ja ho nevidím. Jo, tamhle zádu klečí. Už jde pryč. Už to vzdal. Dobře, tak nevzdal. Jo, ty to poškádnil. Dobře. Jo, to je jiný kafakový revolver. No to ano. A to byl tulák, mal ty kolieska. No, to byl někde tam od té grupy, co tam někde sídlela. Ano, z tulákov, hej. Tam asi zahlíd, já jsem to vůbec neviděl, ale... Jak mě zahlíd. Což ty doufám. To kácení si, doufám ty. Ano. Musí bát chodit, ty varo, pomalu. No, teď už jsou všude. Je tu dost. A nejhorší je, že nějak máme poméně těch nábojů, to se mi nepáčí. Nestíháme vyrábět. Tak. Oni by se dali, že jsme tavili ty rudy. Málo energie, to běželo furt. No ale generátory by mali byť zapnuté, nie? No, ty byli, když som odcházal. Že by sme spravili, no ešte kým je vidno, aj ho usadíme vo lade hore. Hej, volám vás niekto, jo, seš ty. Myslel, že... Neboj sa, to som ja. Že vás běží niekto na ryby od nich. Přines nějaký obsidián, lithium taky. No mám aj ja niečo. Koľko tam je energie? Oj, aj, aj. Potrebujeme ale ešte 50 hmoty, áno. A to by som dal čo? Tieto vlákna. Čo je? Schovám. Jablíčko můžem schovat tohle. Moment, musím něco vyhodit do chladničky. Kupnu. Alebo sem do pece. Dobré, dám tam aspoň to palivo. Jedny bavlnový semínka jsem našel. Ne? Super. Tak daj, ak něco dorastlo. Jo. Nech rastu. Toto zjem, nech má město. Chcel jsem... Tu tam potom dáme. Dobře, už jsem to zobral. Keď to dám všetko, tak je to, no to nepotrebujeme, to stačí polovica. Tak. Dobre, to môže byť toľko. Vypadá. Čiže 4 je to, jedno lano a čo to tam ešte bolo? Je aj tie dve elektroniky a tie sú tu. Vypadá. Tak máme prvý solár. Hej. Vieš vyrobiť jeden strop? Jo. Môžu. Nejaký prkáčky, ktoré potrebujem. Jeden strop tady. Tři desky, jo. Viem. A pro vás. Daj ho prosím ťa sem hore na tie zásobníky. Jo, ajom, sa mi to dovyrobí. Prkna. Ešte som to chtiel, jo, tohle. To letí. Investuj tu vodu. Tak.
Pečatka sem. No ale teda táto podlaha je riadne dobitá. Lietadlo. To bolo teď, no jak nám naložili. Kam sa tam ešte dáme? Albi, kde si? Tady. Poď dať tu prosím ťa tú podlahu. Jo, očkám, som jenom vyrábili prkna. Už. A to ponad nás letí. Už. Počkej, tak teď. Tuto nad tie zásobníky. Ja, počkej, kam sa vyrobí. Tak další 6 bavlny jsem sklidil, no. Super. Další asi 2 tam rostou. No a už figu vidím. Tak, a ja som ho nezobral, ja som blbec. Ja som ho dal vyrobiť a som ho nevzal. Šup, aj tam. A teraz už tam nevyskočím. Jasné. Ja som chcel dať tohle. Vidíte, to ešte nejaký ten. Tak. Teraz už tam nevyskočím. No nevadí, dám ho aspoň takto. Na to. Ja moji ho tam narvem. Dobre, tak aspoň keď bude svetlo, aspoň troška budeme mať viac tej energie. Jo, další. Další 3 bavlny rostou. No aj to meso sa nám už celkom zbiera. Lidvie. Máme 12 bavlny, no, zatím. To sú 4 zateplené látky, no takže ešte potrebujeme ďalšie. Toto. Trocha oleje. Môžeme nájsť. Tu mám aj ja trocha. Kaš. Solár. No jo. Krastavec. Jo, tak sa si budem loučiť, ne? Už sa máme tmu. No asi áno. Jo, venku už je zima, když človek vyleze. Takže super, zase ste neprišli o nejakú smrť mojí, teda výjimečne asi tentokrát ja. No tak výjimečne dneska sa mi podarilo prežiť. No, sme to asi sledili první solár, už sa to tady rozjíždí. Ale pozerám, ha, vidíš, to viac ako polovica zničená, musíme to na budúce opraviť. To... Takže díky a budeme sa tešiť u dalšího dílu. Ahoj. Mějte se, ahoj.